Kardom, pini adap birta along pen neli Thari Sarnong Clarence, non birta angton pen arju-ik tha. Sarihajan tovar krongthom along Thangthang niphai 24 arni adap porphai 11 ra achitim apor malom ASDC, JACAS, KNCA lapen KSA atum dharna kangni. ASDC, JACAS, KNCA lapen KSA asong atum pen dharna kangni lake kedamtang 2021 aningkan MoS kachetok along class 2.3 kachetok che-en-e tik ke chesong ponbomji pu alamthe jaipon. CCPA along ke ho, laso keseng kecheng along pen sitame labangso along nelitum sitame ning isi pensi chesongdunlo. Je CCPA atum akemang along mate la 2.3 labangso kechokche along abangke ahokpet abangke dak kechokche pulo, la song throk atum kachetok along, laso along abang dak kakham khei along nelitum kecheng pen sitame chesongdunbom, lasi pini sitame la Hanjanglangso along kepado along sitame nelitum ahin pen sitame chedondun. Dharna abangke lake nelitum hala MoS 2021 chetokdet pen aphi haladak isi hini a-clause do. Halaso clause abangke kopiloma lake contentious. Lapen hala abangke ilitum akhei lapen ilitum alongri longpat Karbi Anglong abang aphan akeme kali. Lasi labangke pini Bokajan nangkedo pu abangke lalo nelitum labangso aphuthak kaprotest, la demonstration kechengsi ke October achiklo 6 arni si Diphu dolo. Halaso pen atengsi Karbi Anglong Dongkamukam ta dolo, lason sit-in demonstration, Hamren dolo, Kheroni dolo, Dokmoka dolo, lapen ke dak Bokolia ta dolo. Laso pen aphi sitame lapu Balipathar ta dolo, sorry, Nilip ta damlo, lasi pini abangke ladak kevangji abangke lahenlo, labangso clause jasemet 2.3 abangke Karbi Anglong arat ke deng un-e, nelitum Joint Coordination Committee for Protection of Autonomy atum pen ke deng un-e, kedeng un-edet adim abangke lahenlo, lake isi political thedung, political conspiracy, lapen ke laso political conspiracy ke kopila kaprek ke thangta kali, laso council pen ilitum kelongtang laso constitutional safeguard, laso a-safeguard abang, pen ke council aphan kipi autonomy abang kapijutji aphansi keklem. Lasi labangke nelitum dengde, lapen non amat ke nelitum kadokave Karbi Anglong arat ke autonomous state kehang ke lake long standing issue lo. Lasi laso long standing issue autonomous state kehangbom ahutsi ladak autonomy nangkapavirji pu abangke nelitum deng un-e, lapen Karbi Anglong arat dengde, lasi labangke along along protest abangke, demonstration abangke dobomlo, lapen non aphrang sita dobompo, la ha October 6 arni pen nangchengsi labangke pini vangbomlo, lake non aphrang sita dambompo, laso a-clause abang paper prai pretik, labangso a-clause abang lar pretik abangke nelitum abangke labangke chesongbom dambompo. Lapen labangso JCCPA along abangke non amat ke ASDC do, HTL do, ladak CCU do, ladak KSA hini do, lapen ke KNCA do, lapen ke akaprek asong atum aphan sitame NGO pen chenglok, self help group atum aphan an sitame dak ke atovar kangpu pon do, lapen nelitum kachesik abangke chechak abangke lahenlo. Karbi Dak Hanjanglangso along JCCPA pen kapatirpi pon, la sit-in demonstration kapado pon nangkok alamthe ke lapu henlo. Kedamtang aningkan 2021 4 September, lake Karbi Anglong risim kangtang song throk atum lapen state government, lapen central government, lapen dak non kedobom Karbi Anglong Autonomous Council charibom atum, alanglitum pensi monsam alamdon kachetok nangchetoklo. Alangtum labangso monsam alamdon kachetok angton a-clause adopha lapu nelitum kakham khedun lapu ke kali. Sitame jasemet pet laso angbong clause 2.3, clause 2.3 labangso keche akhei aso aphan avelo 10 seat. Ladak open for all kipi abangke nelitum komentu ne pusitame nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pusitame nelitum chekroi thekthe. Chekroi thekthe alam ke lahenlo. Ladak ke komane labangso akhei alongri ahavar nangpinchong abangke nelitum chedon thekthe. Lake lalo, lasi laso labangso non central government, state government lapen Karbi Anglong kedobom a-BJP a-government atum jongsi alanglitum prapjin pen labangso MoS jasemet pen clause 2.3 abangke alangtum peprai pe, Bai prai prai pulote nelitum non JCCPA pen sitame nelitum kevangjilang arni abang ahir ingtangrak pen sitame chesong nangkokpo. Lapen nelitum labangso MoS jasemet pet la clause 2.3 lake lapu ke kali, ladak kechokche clause ato phat ato, lasi labangso peprai petik abang nelitum kachesong abang ingtontelo, lapen labangso peprai petik abang ke nelitum chesong ponverpo. Manja Police Station keparlo kedamtang Thangthang niphai 23 ajo apor Hidim Teron arong Chandra Timung rubber abiri along avi kave atum karlitang Moni Chandra Meitei asopo Monidhon Meitei arta 45 aphan apran karmudet abirta nangle. Biri eso kachohangdun pen kipipedet ajok Monidhon Meitei apran kedam nang aputhak Manja Police atum pen pachinipon. Monidhon Meitei aphan apran karmut atum lake Manja Hidim Teron arong amekar Jona Singh Teron asopo Sojit Teron arta 25, Chinat Bey arong amekar Mohen Taro asopo Santo Singh Taro arta 20, Hidim Teron arong amekar Borsing Inghi asopo Solit Inghi arta 20 lapen Hidim Teron arong amekar karlitang Sunu Kro asopo Patli Kro mate Jongel Singh Kro arta 18 pusi police atum pen pangthekpon. যোৱাকালি আমি 3টামান বজাত খবৰ পাওঁ যে ৰাবাৰ বাগানত এজন মানুহ পৰি আছে। তাৰপিছত আমি ইতিমধ্যে গৈ পাওঁ, মানুহজন অলৰেডি মৃত হৈ আছে। তেওঁৰ নাম হ'ল মণিধন মিঠাই। মিঠাই। অঁ, তেওঁ মণিপুৰী হয়। তাৰপিছত আমি তাত পাছত সোধ পোছ কৰোঁ, কৰি মেলি তেওঁক আমি ওপৰৰ উৰ্ধপক্ষ মহোদয়সকলক জনাই পিনি ডেড বডিটো আমি থানাতে ৰাখিবৰ কাৰণে আমাক কয়। আমি থানাত ৰাখিলোঁ। আহি তাৰপিছত আমি পিয়ত গৈ সোধ পোছ কৰোঁ। অলৰেডি আমি পাঁচজন আছামী আমি কৰায়ত্ব কৰিছোঁ। তেওঁলোকে মাৰ্ডাৰ কৰা হয় বুলি তেওঁলোকে আমাক স্বীকাৰ কৰিছে। আৰু সেই সংক্ৰান্তে এটা কেছ ৰেজিষ্টাৰ হৈছে, case number 06/22, 302 section. কিয় মাৰিলে বাৰু? তেওঁ কিয় মাৰিলে মানে, যোৱা 23 ৰাতি ওচৰৰে মানুহ এঘৰত বিয়া হৈছিলে। বিয়াত তেওঁলোকে নাচি মদ চদ, চবেই মদ চদ খাইছে। নাচি বাগি থাকোঁতে মানে যিজন গৌৰ বুলি কোৱা ল'ৰাটো, এইটো তেওঁ যিজন মৃতক, তেওঁক এটা বিড়ি বিচাৰিছিলে। বিড়িটো ইমান সৰু ল'ৰাই কিয় বিড়ি খাব লাগে বুলি কোৱাত তাক এক চৰ মাৰি দিলে। মৰাৰ কাৰণে সি তাৰপিছত তেনেকৈ মৰাৰ পাছত তেওঁলোক তাই সেইটো হেৰি কৰিবৰ কাৰণে পাছত সিহঁতি ইয়াতে চাৰিটা পাঁচটা লগ লাগি ৰাতি বাগানৰ মাজলৈ লৈ যায়। লৈ যাই পিনি তেওঁক পিঠিত মাৰে, হাতত মাৰে, মূৰত মাৰে, হাতত মানে ইনজিউৰ আমি দেখা পাইছোঁ। তাত লাঠি তিনিডাল আমি চিজ কৰিছোঁ। সেইটোৱে। Aron ateng pen kangsaiji aphan case number 06/22/U/S-302/34 paponsi hem kangsam along bengponlo puta ASI Rensing Rongpi lapen Manja OC Monju Gogoi atum pen pachinipon. Vothung Aji ahithi along kedo Bhaiti Phangcho atur akulat broiler lapen lang-ok wholesaler akulat pen ale chepalongsi kenangji ason anta laso akulat pen kachepalongpon abirta pherangke Rajiv Bey pen birta nangpale. Pirthe kerengdunji aphan pulote amena pen chepaduk chepalakpon der aphitsi ajat ason sitame chunji lapen kenangji ason do-an sitame long unji. Lasonsi Nomati constituency keparlo Okereng ahavar There Timung arong amekar Jiwan Phangcho lapen Dimi Terangpi atum asopo Bhaiti Phangcho arta 10 ahut pen ta kejor kelan ahin keklem kedam aning kehang pik ajok lang-ok aso arong arong kachojor pen loksi ahem arit chelangpon. Alangli keklempon asai chelarpon thusi Vothung Aji ahithi along kethetan akulat kedamtang 2015 aningkan pen broiler lapen lang-ok wholesaler akulat ingpuponsi ningkan throksi anke labangso akulat pen ajoksi Bhaiti Phangcho ahem atum kenangji ason an sitame chepalongponlo pusi pachinipon lapen non ove kimi ariso ejang aphan sitame beha bepar keklemji aphan pachinipon. Vothung Aji ladak atur akulat, broiler lapen lang-ok wholesaler akulat alongsi dolo. Labangso akulat along Labangso kulat along mena ilitum Karbi akhei amatsi chung ingpu ponlo. Labangso kulat aputhak chinidam aphan ladak adim akulat along anang humrilo. Laso aputhak arjupon sinang alangli. Kusek lama. Torde Phophi ke daksi nangdambom. Karbi atum. Te nangli men si than. Neli men ke Bheki Phangcho. Nangli rong ke? There Timung arong. Okay, nang There Timung arong. Oh. Te nangli labangso beha ahin kechoklem pen Karbi arat aphan isi mane nongme ason kevan lapen business beha ahin pachingthur pon theklo nangli ahin pen. Te non ove kimi aphan nangli ahin pen kopilo puponji beha ahin pen? Neli pen than pon ke lapulo. So Karbi do-an tame, kecharli do-an tame, so mantung ke sakri long atum longlo he. Lapen longledet atum tame ne aning oi nanglo. Je business nangsi chepathe pon nang pulo neli pen ke he. Dak pen chenglok de, Murthungji pen chenglok lapu an tame sonsi bipon thekte akimi lup sinta. Ante non nangli labangso kulat bipondet pen, ilitum ladak Vuthungaji pen ke Doboka ke tebok het. Te Doboka kedam aphai non nangli ketheklong pen kekomlo ma, mate ako aphrang ason ke-ong thulang? Doboka kedam abangke penang ke kom-iklo. Dak pensi penang an ke neli long pensi poril tilo. So Karbi atum ta ning chingsam pen penang an ke neli long ta. Pini adap abirta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.